2021 hk'awꞈ, miˬ ha pa 10 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mvuhˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 6, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 6. Hk'e te leh, chi beuꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve leh lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Hk'e te leh, chi beuꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve leh lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Aˬ htoꞈ ma pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve le? Chaw yaˇ a shaꞈ 100 hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ, awˬ hiˉ maˬ awˬ meunˍ maˬ hk'a gaˬ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui maˇ chaw ve chaw mawˇ hkawˇ tawˇ kuˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, suhˉ ve hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'a sha sha hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw maˇ heˆ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, maꞈ bawˆ ve hk'e yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ g'a nyi taˍ leh, canˇ paˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo meh tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve le? Awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo Heˍlaˍsaˆ ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, Pandoraˍ meh ve awˬ ceˬ ma ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ taˇ k'oˍ teˇ maˬ haꞈ shaˉ tcuh taˍ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Taˇ k'oˍ chi htaꞈ nawˬ taˇ hpaw mehˍ. Taˇ k'oˍ chi htaꞈ nawˬ hpaw ve k'oˆ lehˬ, nawˬ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Taˇ hpaw k'oˆ ve pa taw, hpaw gaˇ jaˇ leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ teˇ nyi, Pandoraˍ chi lehˬ taˇ k'oˍ chi htaꞈ hpaw piˇ-a ve, hawehˉ teꞈ chiˉ a mawˬ. Taˇ k'oˍ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ mawˬ ceˇ hpaw piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ cawehˬ ve a kaꞈ, chi hk'e te k'oˆ laˇ ve law tehꞈ dawˇ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ k'oˍ hpaw-a nyi ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ law tehꞈ k'oˆ ve. Po htoˇ, nawˬ lehˬ taˇ k'oˍ chi htaꞈ hpaw ve pa taw, taˇ k'oˍ chi awˬ hk'aw lo keu-a ve naˬ ve gawˬ ve, mawˇ ve suh ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, hk'a peu-eˬ taˇ k'oˍ hk'aw tawˆ la leh miˬguiˬ chi awˬ mvuhˇ haw zuhˇ ve hk'e le zuhˇ k'ai peuˬ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh, naˬ ve gawˬ ve, mawˇ ve suh ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ chaw yaˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve mawˇ ve suh ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Heˍlaˍsaˆ ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ geh lo tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ ca cawˬ la ve le k'o k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍdanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, Hawˉ hk'aˇ htaꞈ htawˇ nawˬ lehˬ nawˬ miˇ ma hkawˇ na leh, ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi lehˬ nawˬ htaꞈ pa taw hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Eˍdenˍ hkuˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ teˇ k'o kanˉ te leh hkeuꞈ ve maˇ cawˬ naˉ. Chi pa taw kanˉ te leh hkeuꞈ ve maˇ cawˬ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ, haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha te ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, g'a hkeuꞈ ve, hkeuꞈ ve oˇ ve hk'awꞈ nawˉ lo tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ paˇ la taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ lehˬ, maˇ na yuˬ k'o lehˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tehˬ tehˬ yoˬ. G'a hpuˇ tehˬ tehˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'o k'o hpuiˇ teˇ hkeh caˍ jaˇ ve pa taw, hkawˇ awˬ hk'aw lo haw tiˍ taˍ ve, yehˬ chi awˬ caꞈ mawꞈ kaꞈ hu ve, caꞈ mawꞈ chi awˬ hko jaˇ ve pa taw maˇ chehˇ puiˉ leh hpuiˇ lawˬ-a k'o, yawˇ hpuiˇ a ca nyi ca leˬ leh, awˬ leh meuˇ k'o hpuiˇ a hoˆ a ve, shaw yehˬ miˉ htaꞈ yawˇ hpaw baˬ piˇ-a pa taw hpuiˇ g'aꞈ yuˬ leh, caꞈ mawꞈ lehˬ tuˉ li paˍ le g'a g'euˇ hpaw-e ve hk'e le yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ caꞈ mawꞈ g'a g'euˇ hpaw-e ve hk'e le, hpuiˇ g'aꞈ yuˬ leh g'a g'euˇ hpaw-e hk'e le ve, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ lo tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve teˇ pawˆ tiˉ awˬ caˆ suh lonˉ g'a laˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui geh lo tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve ca loꞈ la ve le k'o, chi awˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te yuˬ-a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 9 te leh 14 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ haiˬ ve kanˉ chi htaꞈ te ve le. Nawˬ lehˬ Uˇliˇyaꞈ htaꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ lo suh piˇ lawˬ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma htaꞈ heuˆ ve pa taw, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ co-e peuˬ teˇ co-e awˬ hk'aw lo Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e g'a suh tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ ngaˬ te piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ yuˬ leh, awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ biˇ la peuˬ ve htaꞈ nawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ nawˬ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ baˬ kuiˬ lo venˇbaˆ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ, nawˬ te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ awˬ g'euˆ baˬ kuiˬ lo hpeuꞈ tawˆ la ve yoˬ. Hpeuꞈ tawˆ la leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ, Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ jaˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Naˍtanˍ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh nawˬ g'a suh tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ te piˇ ve pa taw nawˬ ve yaˇ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ Daˍviˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Daˍviˆ g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve chi awˬ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e te suh tuˬ ceˇ. Yawˇ yaˇ paˍ a baˇ Shaˍlonˍ kaꞈ cawˇ suhˆ cehˬ uˉ k'oˍ mvuh a suhˆ cehˬ k'uˉ leh, shu geh baˬ leh hkaˆ bawˆ ve awˬ hk'aw lo tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. K'o k'o, yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve. Yawˇ ve yaˇ paˍ a baˇ Shaˍlonˍ ceh tiˉ yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ k'awꞈ heuˆ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve. Beˍtaˍsheˍbaˆ geh lo paw la taˍ ve yaˇ paˍ suh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ve g'a hpuˇ ve le G'uiˬsha awˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw shu te ve maˇ heˆ, shu ca yuˬ keu a mehˆ. Daˍviˆ yawˇ hk'aw yawˇ te yuˬ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi, shu ca te keu la ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca te keu a ve, ca te yuˬ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ puiˉ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍtanˍ htaꞈ pa taw kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw tuꞈ ve hkanˍ ve gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Yawˇbaˍ liꞈ 1:12 awˬ hk'aw lo, Yawˇbaˆ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teˇ ceuˬ maˇ yuˬ tcuh. Chi pa taw Yawˇbaˆ yawˇ ve ceˇ paˍ caˍ ma hk'a peu-eˬ shu yuˬ k'ai peuˬ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ miˬ hiˆ leh suh peuˬ ve, yawˇ awˬ to teˇ to teˇ leh lehˬ shaˉ chu tawˆ leh naˬ leh suh la paˇ neˇ hpehꞈ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve chi ve a shu te ve le, Saˍtanˍ te ve. Saˍtanˍ G'uiˬsha geh a hkaw-anˬ lawˬ leh G'uiˬsha kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ pa taw te tcuh ve, Yawˇbaˆ yonˍ ve htaꞈ caˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui yonˍ ve chi yeˬ la tuˬ, yeˬ chehˇ laˇ maˇ yeˬ chehˇ laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha caˇ nyi gaˇ k'o, G'uiˬsha chi Saˍtanˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ hkanˍ tcuh puiˉ ve law. Chi pa taw a shu yawˇ yonˍ ve chi maˇ g'a hpehˇ k'ai tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve leh lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hpuˇ tcuh ve, haꞈ ve yaˇ k'o jawꞈ maˍ piˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te piˇ ve lehˬ, maˍ piˇ ve shawˉ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, kuiˬ tawˆ maˇ maꞈ bawˆ paˍ awˬ pon naˉ le, kuiˬ tawˆ maˇ htaˇ hehꞈ maꞈ bawˆ kuiˬ lo awˬ suhˍ sheˆ ve i tuˬ yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve, maꞈ maˇ bawˆ e sheˍ htaˇ, g'aˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ g'aˇ hteꞈ te jawˬ leh yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ leh, yawˇ chehˇ sha puiˉ a leh yawˇ k'ai g'a laˬ g'a leh mawˇ pfuhˇ g'a leh maꞈ bawˆ g'a ce k'o, shu ve laꞈ hk'aw tcuhˉ tcuhˬ maˇ suhˍ k'o naˉ, oˇ ve awˬ pon awˬ lawˉ po kuiˬ g'a tawˆ ve, suhˍ maˇ tawˆ gaˇ k'o kuiˬ tawˆ k'oˆ ve, liꞈ guiˇ paˍ kaꞈ oˇ hk'a shuˍ yoˬ. Oˇ kaˬ lo teh taˍ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, oˇ teˇ hkui zuhˆ g'uiˇ leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve maˇ g'a sheˍ htaˇ kuiˬ maˇ maˇ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ g'a te jawˬ ve g'a shawˉ ve training g'a te ve naˉ, oˇ ve hk'e te sheˍ htaˇ hehꞈ, eˍ naꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e k'o, yawˇ ve dawˇ law taˍ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ aꞈ chi hk'e yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve shi uˉ tcuhˍ, ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ chehˇ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ lawn k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve nawˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkanˍ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh. Ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha gu a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, g'a haˍ g'a g'awˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ, G'uiˬsha awˬ bon laˬ kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve, chi ve htaꞈ maˇ hpaˍ leh G'uiˬsha ve awˬ bon laˬ maˇ g'a. Chi ve htaꞈ maˇ k'ai leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'ai maˇ g'a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ laˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ leuˉ leh g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ tuˬ awˬ pon g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, chi lehˬ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve chaw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui geh lo tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve le. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi tuˬ, lawˇ nyi tuˬ awˬ pon, hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cheˆ leh, nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ naˬ maˇ gawˬ maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ maˇ haꞈ maˇ g'awˇ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ faꞈ ehˉ ngaˇ ehˉ kuˬ ve hkawˇ geh teˇ geh k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kuiˬ tawˆ leh hkeuꞈ ve haˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te tuˬ cawˬ taˍ ve hk'e le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui te yaꞈ ve pa taw ngaˬ hui geh lo tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi tuˬ G'uiˬsha lehˬ Saˍtanˍ htaꞈ a hkaw aˬ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve hkanˍ tcuh puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ keunˍ maˇ keunˍ ve htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hkui teˇ yanˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o, ha lehˬ chehˇ tuˬ Peˍtruˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ tcuh laˇ leh teˇ geh chehˇ laˇ leh, teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.